Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha imeko ephuma pha kuSporting Director weqela leKaizer Chiefs umlumzana uKaizer Junior Motaung encoma ke ebhayibhayisa pha intwana edlala pha uqala leKaizer Chiefs Eden McCarthy. Intwana ke thiyane isizini enhle iqala nje ukupromothwa yavele lentwana yahlelwa inyweba yahlelwa nje zizinto ezinhle yabe iyathathwa pha phesha kolwandle yabe iyathengwa umfana omdala. Uthi ke pha uKaizer Junior Motaung uthanda kakhulu ke lento yenzeke pha kumfana ke ka Eden McCarthy, watsho sithi ke unethemba lokubana ke Eden McCarthy lo uzayiphephezela iflag eqela leKaizer Chiefs lapho ayakhona, futhi ke Kaizer Chiefs ke uzayimela lapha ayakhona. Khumbula kaloku into okubana ke Eden McCarthy product pha yeqela leKaizer Chiefs, usuka pha kwi-reserve side yeqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala uthe nje gqibo promothwa, ndicinga uba kusizini ka-2024-2025 akho nto ingako yenzekileyo. Uzovela umfana omdala kule season ka-2025-2026 apho kumfana omdala wasimenta khona indawo yakhe pha ngasemva, wayiqhwaga wayinyathela, akabi namntu zoyidedisa. Yiyona nto ke imthathe yambeka kule ndawo kuyo umfana omdala. Khumbula into yokubana ke lo mfana ke ubheka pha eAzerbaijan, umfana omdala odlalela la team yakhe ke iSaba FK, umfana omdala pha kwela lizwe. Uthi ke umlumzana uKaizer Motaung Junior uthanda laa nto okubana ke ezawuqala edlala nje avule ngokudlala imidlalo ye-UEFA. Uthi laa nto izamkhulisa kakhulu Eden McCarthy ngwasemqondweni, izamnikeza experience futhi ke laa nto izamenza khawuleze abe semgangathweni ophezulu. Uthi ke beyiKaizer Chiefs bamqhwabela izandla kakhulu, futhi ke bevuyisana naye umfana omdala ngokubana ke the wabe uthathwa yilaa team. Uthi kuKaizer Junior Motaung beza ngaphambili beyiKaizer Chiefs bezocacisa into yokubana ngoku umfana kaEden McCarthy ngokusesikweni oyiplayer yeSaba FK pha eAzerbaijan, umfana omdala bayamkhulula ngenhliziyo ezinhle. Beza ngaphambili kuni ke balandeli beqela leKaizer Chiefs bazoyothula imeko ethi ngokusesikweni umfana omdala uhambile kwiqela leKaizer Chiefs. Tsho kanjalo ke pha uKaizer Junior Motaung abaphulaphuli kwenkwanyana pha ena-22 years, kwenkwanyana pha esaze ngobuso ezweni, ebidlala kakuhle kakhulu pha kuqela leKaizer Chiefs. Asinoxoka thina ngabanye besisacinga uba ebeyawudlala isizini ezimbini ezintathu pha kwela qela leKaizer Chiefs, akayincede pha ngasemva iKaizer Chiefs. Kodwa ke xa kuvela ke amathuba amahle akanje awunokwazi ukuthi mabamvalele umntwana. Kamnandi uqale ubomi obutsha esemncinci umfana omdala, sisithi ke ngokuNkulunkulu azamjonge amkhulise namanyanga okokwabo amkhusele umfana omdala. Injalo ke baphulaphuli ningake ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.